Sa mga pangenot na istorya, lalaki gadaan kan saksakon sa daraga. Tulugadan pitoy rido sa magkakasuhay na diskwido sa Camarines Sur. Duwang menor de edad gadan sa magkasuhay na insidente nin pagkalamo sa Camarines Sur. Modified Palarong Bicol 2023 nagsikad na. Asin primerong ecotourism activity kan BJMP Bicol ginibo sa Sorsogon. Maray na hapon, Lunes, Abril 24, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak, Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon, Legazpi. Sa detalyes, lalaki gadan kan pagsasaksakon sa daraga. Sospek, tulos man o voluntaryo man na nagsuko sa otoridad. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nakapatente na sa sendang residensya sa Purukduskan, Barangay Bañadero, Darga Albay, ang 24 anyo sa si Domingo Seva, Sabado, Abril 22, kan pagsasaksakon kaya ini pasado alas 8 ning banggi sa Barangay Alcalacam, Parong Banwaan. Istorya kan tiyuon kan biktima. Nagpaaram pa ini sa inda na madala ning pabayli sa nasambit na lugar. Alagad pirang orasan na ang uminagi. Nabigla na sa nadasinda kan sinapo ka ini. Ngani mabiripikar ang sumbong. Tulos da siyang nagpasiring sa lugar. Asin pag-abot sa crime scene, dumana da tuminambad sa iya makangurong ngirhat na sinapukan sa iyang pamangkin. Nakuha ngayon na buno na ngayon sa pamangkin mo. Dalagdag man na nagmotor kami to na hermano. Inabot na mo ito yan, ano na, plastado na. Sa parehong aldaw, duminulag alagad voluntaryo man sanang suminuko sa PNP ang 41 anyos na sospek na si Randy Mapa, kan Purok 5 Barangay Kilikaw. Aminado si Antonio, haloy ng pigpapatakot kan sospek ang sa iyang pamangkin, dahi niya sa nadahunaon, natutuhanon ini kan sospek. Ay, may pigilis yun na para naingot nga na iso lalaki. Sabi, punan mo na ngayon para kurkuha ito sa pigilisyonan ko bibantaan nga ning gugura ano niya di. Istorya man ni Kagawad Rosendo Loreno, saro sa mga nagresponde sa insidente. May nakahiling pasubot sa biktima asin sa sospek na nagiinuman sa sarong tindahan sa sendang barangay. Ito, may nakahiling na nagbaba sa tricycle. Pababa sa tricycle, naginom ki tigsarong Red Horse. Pagkatapos, nag-ali na, nag-iba na suduwa. O yun ito, kunyan, may nangyari duman sa Puro. Baba dyan, nakakbayan itong duwa na nag-ibahan talaga. Kaya, singpinsar man sa mga tao na may alitan. Sigun naman kay Kagawad Alvin Aribatado, kan Barangay Kilikaw, bako ini ang primerong best na may sinaksak gadan si Mapa. Katunayan, maging ansa diri subot na kadugukan sospek, ang nakuha namang kaining saksakon. Ang last na pong naging kasukaan, nagadan man po kaan so tiyo, ayun na talaga siya naging history, hali po nga siya sa prisuan. Murder, ang kakatubangon na kasukan sospek. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Nomer Corporal. Tulugadan, 7 irido sa magkakasuway na diskwido sa Camarines Sur. Detalye sa report ni JV Salvidar. Pigtratar paman kuta sa ospital, alagad huli sa sinapong matinding lugad, dagos ng binawian nin buhay ang sarong nanay na aksidente sa may porsyon Kanandaya Highway, Barangay FC Mion, Ragay, Camarines Sur. Basado sa investigasyon, mantang pigbabay-bay ka nakabangga ang pikapandalan pasiring sa Metro Manila, dahil kay di nareparo ang nasa inutan na tricycle. Madiklumda kaya andalan sa lugar kang pinangyarihan. Sa kusog kan pagkakabangga, tuminalsik ang tricycle na piglulunadan kan mga biktima na napag-aramana sa rupala na pamilya. Bali sa amin po, patuloy pa rin po kayo napapaalala sa lahat ng motorista po na bilang isa rin po kami na sa sangay ng
Police Community Affairs Division po na lagi po kami nagpapaalala sa lahat ng ating biyahero na laging i-check ang sasakyan nila, yung blue baggage, para maging ligtas ang kanilang biyahe. Binisto ang nagadanan si Jorlyn Sulit Ipaw Tagana, mantang padagos pang pigtratratar sa ospital ang driver kan tricycle na esposo kan biktima na si Kevin Sulit Isena. Irido man maging ang 14 anyos, 6 anyos, asin ang maduwang taon pasananindang mga aki. Binisto naman ang driver kan nakabanggang bihikulo na si Clifford Balaba Ibanyadera, 31 anyos kan Lucena City. Sa Naga City, gadanang 50 anyos na si Jose Purisima I. San Juan, mantang irido ang backred kay ning 19 anyos niyang aki na si Joshua Prince Purisima I. Perez kan mabangga manin pick up ang pigmamanehong motorsiklo sa barangay Pacol. Sa investigasyon, pauli na sa saindang residensya sa barangay Panikwason, Paryong Syudad ang magama kan maaksidente. Ipigdara pa man kuta sa ospital ang padre de pamilya alaga dai na uminabot pang buhay. Nadamay man sa insidente ang sarupang bihikulo. Sa presente, nasa kustudiya na kan PNP ang 54 anyos na driver kan nakabanggang pick-up na si Manuel Morata Iborabon kan barangay Pacol. Sa parehong syudad, gadan man ang 40 anyos na motorista mantang irido man ang lunad kay ning aki kan mabangga kan saruman na bihikulo alas 11 nin udto kasudma, Abril 23. Pigdara pa man sa ospital ang biktima alagad binawian man sananin buhay mantang pigtratratar. Sa mga litratong ini, mahihiling man ang pagkakaipit kan sarong persona lunad din sarong van matapos na makabangga sa sarong truck sa barangay Tara, Sipokot. Mahihiling man sa mga litrato ang ginibong pag-akudir kan VAP. Maswerteng minor injury sana ang sinapukan biktima. Sa parehong banwaan, sarong bihikulo naman ang tuminiulog matapos na mabangga ang metal railing sa sitio Kamalat-Balat, barangay Taysan. Tulos man ay pigdara ang driver kay ni sa ospital na maswerteng gasgas sa naman ang sinapo. Huli kan magkakasway na aksidente sa dalan, dagos ang pagirumdom kan PNP na maging rigmat ng gad sa pagmamaneho nganing makaibitar sa mga siring na aksidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, JV Salvidar, Bicol University Intern. COVID Alert Level 1 na sintupig bandera sa mga probinsya sa Bicol, huli kan padagos na paglangkaw sa kaso kan nasambit na helang. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Matapos na maaprobaran kan Department of Health ang rekomendasyon kan Sub-Technical Working Group for Data Analytics kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease o IATF, Abril 15 kan dagos nang ipasairarom sa Alert Level 1 asin 2 ang mga probinsya sa Bicol. Liwat na naman kayang nanutaran ang nagpaparalangkaw na kaso kan COVID-19 sa riyon. Sigun sa IATF, ang pagbandera ninda kan alert levels, sarong lakda ngani mapugulan ang pagparalako pa kan nasabing helang. Sa lindong kan Resolution No. 6-C Series of 2023, nakataas sa alert level to ang probinsya kan Masbate as nagkapirang lugar sa Camarines Norte. Mantang nasa alert level 1 naman ang probinsya kan Albay, Camarines Sur, Catanduanes asin Sorsogon. Sa alert level 2, maigot liwat na ipapautob ang 50% capacity sa indoor activities, mantang 70% sa outdoor. Mantang sa alert level 1, pigtutugot man giraray ang full on-site operation, alagad kinakaipuhan man giraray na masunod ang mandatong health protocols, lalo na ang pagsulot ng face mask. Madurar ang kasuguan sundo sa Abril 30. Mientras tanto, sa datos kan DOH Bicol poon Marso 27 hasta Abril 20, total na 19 bagong kaso kan COVID-19 ang naitala ninda sa riyon. 10 sa Camarines Sur, 5 sa Naga City, 2 sa Pili, 3 sa Bula, Nabwa asin syudad ni Naga, 5 sa Albay, 2 sa syudad ni Legazpi, asin tagsararo sa Bakakay, uwas asin Tabaco, 2 sa syudad ni Sorsogon, asin saro sa Castilla, saro man ang gikan pa sa Pasig. Sa nasambit na peryodo, mayo mananaitalang binawian in buhay. Sa presente, nasa 3,635,805 na ang fully vaccinated. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Modified Palarong Bicol 2023 nagsikad na. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Matapos ang matulong taon na pagkakapindyente huli kang pandemya, purman lang nagsikad ang Modified Palarong Bicol 2023. Alagad suway sa nakatudan na sarusan na ang venue kang mga pakawat. Ngunya na taon, magkakasuway ang venue kan mga events. Saro sa mga napiling venue ang syudad ng Legazpi. Sa syudad Gigibon ang kawat siring kang basketball asin volleyball.
Manunutaran man sa kada venue ang presensya kang medical team, asin pulisya. Limitado man ang pigtutugutan na makalaog sa mga venue. Sigun sa Legazpi City Disaster Risk Reduction Office, inibilang pagprotehir sa mga delegates laban sa helang na COVID-19. Antes ang karawat, pigmomonitor mo na ang temperatura asin pagmatik ang kada player. Maigot man na pigbabawalan na makakawat ang mga player na igwang kalintura o maraot ang pagmati. Yung mga billeting schools natin ay hindi na katulad ng dati na punuan, kundi ang ano natin is talagang maluwag dapat ang mga rooms na ginagamit natin. Tapos yung mga laro natin is lahat indoors. Kumbaga covered court, nasa tapos kung may laro man sa labas, is hindi na siya gagawin katulad ng dati na mainit pa. Sa syudad ng Tabaco naman ang venue kan iba pang contact sports. Siring kang taekwondo, wrestling, wushu, asin penkak silat. Mantang sa syudad ng Ligaw, ang venue kang arnis, badminton, chess asin dance sport. Mantang sa Naga City naman ang mga pakawat siring kang archery, gymnastics, para games, swimming, asin weightlifting. Rest assured that all the technical officials gone through a series of trainings that would show that they are always fair, that they are not biased, and they always have their loyalty to the region. Mientras tanto, sigun sa tagapagtaram kang DepEd Bicol, para mientras mo nang pigpa sa irarom sa modular classes ang mga estudyante sa mga eskwela na ginamit na venue kang palaro. Sa face-to-face classes, kailangan gamitin yung alternative delivery mode. So, nasa modular pa man yung hindi ako makapasok. In person sa mga classes, may mga modules sila sinasagutan niya. Laom kang DepEd, maging matarayong po ang palarong Bicol ngunya na taon na target na matapos sa maabot na Biyernes, Abril 28. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Duwang minor de edad gadan sa magkasuway na insidente nin pagkalamos sa Camarines Sur. Asin, primerong ecotourism activity kan BGMP Bicol, ginibo sa Sorsogon. Yan asin iba pang bareta. Sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia!
Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Duwang menor de edad gadan sa magkasuway na insidente nin pagkabutod sa Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Nauli sa kamunduan ng kuta ng maugmang family reunion sa Camarines Sur matapos na mabutod ang 9 anyos na miyembro kan pamilya Tabayag kan barangay Kausip Bula. Alas 3 din hapon kasuod Abril 23. Sigun kay Police Captain David Olieres Jr., Deputy Chief of Police kan Bula MPS, pighuna subuot kanina kan biktima na nagfo-floating sa naini sa patuhod na tubig sa Nalalata Falls kan barangay Lubgan kan parehong banwaan. Alagad kan dulukon na subot ini, digdi na naisihan na dain ang hinangos ang biktima na binistong si Giancarlo Tabayag. Pero may mga bisin siya duman sa ako duman man lang si Aki nagkarigos. Medyo hababaw. So ang sarong ni sa anggulo sir baka pigihiling mi. Kasi ang ang mga gapo duman medyo mahal nas, madulas po. So ang saro sa pigihiling baka niya ako na bagok si Aki kaya nalamos or may ilang. Antes sa insidente, nariparo na subuot kanina kan biktima ang pagkakawara ni Giancarlo. Alagad hulit sa ditman sa ng lugar, kan pante subuot ang magurang kaini na yaon sa nasa palibot ang sayang Aki. Pasero sa penis ang doktor. Kung ang secondary kuan itong pagkalamos. Huli kan mamundong pangyayari kay Giancarlo, may patanid sa naan PNP. Parents, magurang ng mga Aki. Number 1 po, saan po ang responsable sa sa indang mga kakian, lalo mga minor, na maging vigilant. Gadan man ang sarong 4 anyos na aking lalaki matapos mabutod sa sarong private resort sa Tinambak parehong probinsya kan Sabado, Abril 22. Sa impormasyon, pigbalo paman kutang idara sa ospital ang biktima, alagad pigdeklaraman sa nang dead on arrival. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan duwang biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Piling residente sa islang barangay kan Bakakay benepisyaryo kan outreach program kan Bakakay MPS. Tree planting activity sabay man na pigkondusir sa nasambit na lugar. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal. Maski dagat man ang pagitan, pursigido ng gad ang Bakakay MPS na mapaugma ang kababayan sa barangay Mataas kan sa Indang Banwaan. Kaya naman kan Sabado, Abril 22, personal na binisita kan PNP ang nasambit na lugar asin nagkondusir ning outreach program. Sigun sa hepe kang istasyon na si Police Major Erwin Billen, labi sa 50 kaakian ang naging benepisyaryo kang aktibidad kung sain nakaresibian mga inining coloring book, pagkakan, kawatan, toothpaste asin toothbrush, Biblia asin kadakol pang iba. Dugang panibilyen, apwera sa pagmantinir sa katrangkiluan sa sendang banwaan, o beto manindang makapagpaabot ng tabang sa mga nagtitiriyos nindang kababayan, urug pa itong mga rarayo sa kasentruhan. Welcoming sinda mga residente digdi. So, saro po yan na indication na magayon ang relationship kang kapulisan digdi sa community kang Barangay Mataas. Sana ma-maintain ta po yan hanggang sa ma-reach taso talagang zero incident ng mga crime incident digdi sa Barangay Mataas. Apwera sa kaakian, may bitbit man na food packs ang PNP para sa mga senior citizen digdi. Igwa man na bitamina asin kadakol pang iba. Ang punong barangay na si Ryan Seminiano, labi na sa ng kaugman asin pasasalamat sa pagkakapilikan sa indang lugar. Dakulaon pong tabang yan lalo na sa mga kaakian dahil po digdi po sa lugar may medyo ang pagbuhay po kang pamilya medyo tama lang kaya iyan dakulaon ang mga katabang sa inda lalo na sa mga gamit sa eskwela. Mientras tanto, naging posible man ang aktibidad sa pagkikipagtabangan kang KKDAT, kaligkasan, LGBTQ kan Bakakay, asin iba pang stakeholders, siring kang JCI Tabaco asin JCI Ligaspi Dawani. First of all din pala, salamat sa PNP Bakakay sa permisa mo yung pag-invite sa mga activities nila. Thank you very much, sir. Kami nagpapasalamat sa PNP kasi permi kami pag-invite sa LGU kang Bakakay.
para at least makaikot kami. Magayunon actually ang Isla Nindo, di ba? Yung rock formation, magayunon. Apwera sa outreach program, nagkaigwaman ng tree planting activity sa lugar bilang pakikisumaro umangkang hipatura sa selebrasyon kang Earth Day. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Primerong ecotourism activity kan BGMP Bicol ginibo sa Sorsogon. Mangrove planting asing butanding interaction. Pirasadas sa mga aktibidad. Detalye sa istorya ni Carmelo Balya. Sabay sa pagsirang kan aldaw kasudma Domingo, Abril 23 ang pagsikad man kan primerong ecotourism project kan BGMP. Katuwang ang Department of Tourism, lokal na gobyerno kan Donsol Sorsogon asin iba pang stakeholders. May titulong Mangbutwa, Mangrove Planting and Whale Shark Interaction Activity. Pinuunan ang aktibidad sa tree planting sa seawall kan Barangay Dangkalan, Donsol, Sorsogon. Sigon sa Municipal Environment and Natural Resources Officer kan Donsol, dakulang tabang ang mga siring na aktibidad sa Indang Banwaan. Urog nang sa pagsisira nakasarig ang kabuhayan kan mga residente sa Donsol. Sa ang isang hektarya ng mangrove may nakakapag-generate ng isang 1.08 tons ng fish catch. At the same time, 10 times yung carbon sequestration niya kumpara sa natural na mga puno. Nasa 670 na mangrove seedlings as in propagates ang naitanom kasudma. Sa presente nasa total na 8 hanggang 10 hektarya na ang hiwas kan mangrove area sa lugar. Apwera sa pagpapahiwas ng mangrove area, saro man sa obheto kan aktibidad ang maingkaminar ang mga residente na magtabang para mapreserbar ang marine ecosystem. Ito ng program namin every year and we believe that every citizen dapat aware sa environment. So that's why we selected this area, yung mangrove planting. Because we knew na yung ating mga kadagatan ngayon. Apwera sa mahiwas na mangrove tree planting area, mas bistado ang Donsol Sorsogon bilang whale shark capital of the world. Nasaro sa mga day dapat palagpason kan mga nagbibirisitang turista. Sunod na aktibidad ang whale shark interaction. Pigpasairaro muna ang mga partisipante sa orientation para maipasabot ang mga dapat asin day dapat gibuhon. Ngani mapangatamanan man ang mga butanding. Po kami mga tinatawag na association, group of people na talaga namang they serve as the frontliners of this dito sa activity namin. We call them the Butanding Interaction Officers. Yes. And aside from them, we also have the Butanding Boat Operators Association. Sila yung in behalf of the tourism unit, sila yung mismong nagfa-frontline at to assist, to accommodate the guests. Kung activity na to ay magmumulat din po sa atin na tayo dapat ay pinapahalagahan natin yung kalikasan. Kasi po yung nagiging pagkain ng ating mga butanding dito sa Donsol Sorsogon ay nanggagaling din po sa mga tinatanim natin ng mga mangroves kasi sila po yung nagbibigay ng algae, ng planktons, and then small shrimps and small fishes na kinakain po ng butanding. Sa pagtatapos kan aktibidad, nagpasalamat ang BGMP sa gabos na naging partner sa aktibidad na apwer sa pangangataman sa kapalibutan, obheto man na makatabang para sa indang mga proyekto para sa mga PDL. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Asinyanan katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jenny Nunez. Salamat!